Jihad mani kurbani don, fitna fasad noi. Jihad goró Mog Borma loi, Rohingya loi noi. Jihad mani kurbani don, fitna fasad noi. Jihad goró Mog Borma loi, Rohingya loi noi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziya 18 tarík, 8 mac, 2024. Mor báiyain, yián tó kessú hábar añára loi onorar muúntu házir óiyi. Yián óilde fura duniyar mazé asé Rohingyar lidar kiyóre asé de hín bekkúne mili arekkán joint statement lamai de, statementor hóbor. Yiánor mazé asé tarár torfóttun hás gorí de asé, hás toror uore de asé request goijjé de haré hoilé zibá NUG government asé íbaré de ar fura duniyar de asé de hín bairor dec ókkol asé ítararé de asé beca beci request goijjé. Mani taratarittú taratari ekkán zoruri de asé bebosta loibálla buli hoiyóre de asé request goijjé. Ziín Arkanor de asé uttore, ziín de asé Rohingya ókkol asé, Rohingya ókkolor de asé dhoilla bodhoilla de asé beca beci ki ókkol foijjé, tara de asé sontrasi hámla ókkolor mazé foijjé, hén hoiyóre de asé tara ekkán de asé joint statement niyalai de héçe de asé foila cúrur mazé hotá yián hoiyé. Aró nisottú lekédde ki hén hoilé Arkanor de asé uttor saide ziín de asé ehón maramari ókkol soler, maramari soler de héçe ziín de asé Rohingya ókkol de asé ehón refugee boni giyé goi de asé, ítarar de asé ocúk bicikolla háiti loiti beca beci de asé tarattún zorurotot foijjé, tara de asé beca beci hostor mukót foijjé, hén hoiyóre de asé leikké. Aró lekédde Mongdur mazé de asé 2 mac foijjonto de asé beci thaim dóriyaré militari sorkar loi adde zibá de asé e parti asé, hítarar loi maramari ónor zoriya beca beci de asé obosta beci de asé Rohingya ókkolor hóraf ói giyé goi. Ar de asé Rohingya ókkolor de asé zani fúni target gorí ar de asé héndilla besomarik ókkole mani pablik ókkolor, Rohingya pablik ókkolor uore de asé target gorí aré marer, háttu kiyóttu marer en hoilé de asé, ei de asé marer de yián hás gorí eçé leikké. Aró lekédde Agosto macor de asé 5 tarík, zibá de asé Arkan Army e de asé zibá gonohottá salaiyé, mani manúic ókkolore maijjé direct target gorí aré, íba genocide en hoi aré hoódde eriya. Tóile mani ziín de asé pablik manúic ókkol asé, héçe de asé beca beci manúic ókkol de asé moijjé, héçe de asé 200 foijjonto manúic mara giyé. Aró de asé kessú Rohingya de asé héndilla Rohingya ókkol de asé, decitta Rohingya ókkol de asé 200 ottu aró beci mara giyé. Ar de asé cótka asé manúic de asé mani forane basibálla buli hoiyóre soror híkka aiyóre de asé ekule faraibálla cesta goijjíl de thaimor mazé beca beci de asé dhoóñr dhoóñr de asé ostro ókkol liyaré de asé maijjé, hone maijjé hoilé hín, zibá de asé e parti ókkol asé ítarar torfóttun maronor zoriya de asé tara genocide foijjonto goijjé. Tarfore de asé ziín bideci de asé duniyar ekkán law asé, law híyanore de asé tara ain híbare de asé báñgi felaiyé hén hoiyóre de asé statementor mazé leikké. Hín de asé request haré gorédde hoilé NUG re adde ziín fura duniyar de asé dhoóñr dhoóñr dec ókkol asé ítarare request gorédde ki hén hoilé taratarittú taratari de asé tuáñra yiánor kilo ekkán zoruri bebosta loonnan zorurot hén hoiyóre hoiyé. Tóile de asé e parti ókkolore de asé aró request gorédde ki tuáñra de asé decitta ókkolore ziín, tóile tuáñra decitta ókkolore de asé ziín maror hín de asé tuáñra antorjatik ziyán ekkán ain asé, antorjatik ekkán law ziyán asé, yián de asé tuáñra báñgi felor hén hoiyóre de asé, ere de asé hás gorí hoiyé. Tóile tuáñra de asé ham híba no goríbolla añárar torfóttu beca beci request. Ziín de asé Rohingyar lidar ókkole joint statement niyalai de statementor mazé leikké de hotá yián. Tóile ziín lorai soler, lorair mazé asé ziín decitta ókkol, pablik ókkolore de asé maron, hono kiyót nai, hono ainot nai, pablik ókkolore maron mani óilde ziín de asé bairor ain asé, íbare báñgi felon. Tuáñra ain no báñgiyo, tuáñra de asé ziín gorór híinot de asé ki óiye ehón, genocide ot foijjonto foóñiccé, hén hoiyóre leikké. Aró nisottún lekédde ki hén hoilé, e zoriya de asé ziín Rohingya ókkolore loi zaiyaré, Rohingya ókkolore de asé mobail ókkol hári loi felaiyé, mobail hári loi felonor zoriya ítara de asé honikka loi zugazug gorí no farer, honikka loi de asé hotábattá hoi no farer. Ar tuáñra de asé taratarittú taratari ere request gorédde ki hén hoilé, ziín Rohingya lidar ókkol asé ítarar torfóttun ere request gorédde, tuáñra ziín mobail ókkol hári loi felaiyó, ar ziín manúic ókkolore de asé dóri loi raikkó, hítarare tuñí taratarittú taratari tuáñra ki gorí do, sári di felo, ar mobail ókkol di felo, hén hoiyóre ere de asé beca beci request goijjé. Tóile Rohingya ókkolore de asé asá zaba gorí di mani hotábattá hoibolla de asé híyan dóri tuáñra ijjot do, ijjot dibolla tuáñra híyanor, tuáñrare añárar torfóttun de asé beca beci ki gorí request gorír hén hoiyóre leikké. Hás toror uore de asé yiánottún, yiánor mazé de asé NUG re request goijjé de ki hén hoilé ziín de asé militari adde Mog bagi de asé zibá maramari ór, ziín de asé torfóttun de asé target gorí ar de asé musolman, Rohingya musolman ókkolore, decitta ókkolore de asé zibá target gorí marer. Tóile target gorí zibá decitta ókkolore, decitta Rohingya ókkolore marer de híyan de asé bondo goríbolla de asé, becibák NUG re hoiyé, ar de asé ziín ASEAN dec ókkol asé, ASEAN Nor mazé golai asé de dec ókkolore de asé beca beci request goijjé, mani Mongdu Busidongor mazé de inde asé Rohingya musolman ókkolore, decóitta ókkolore target gorí maredde híyan bondo goráibolla mani toratorittú toratori de asé tarar bebosta loibolla de asé nin Rohingya leader ókkolor joint statement or mazé de asé saf gorí hotá ín leikké. Ar de asé Mongdu Busidongor mazé de inde asé Rohingyar de asé jowan ókkol asé, jowan ókkolore bola zuri loi zaiyóre, e de asé dóri loi zaiyóre, humki diyóre, dor diyóre, de inde asé ki goijjé, ei, tóile e de asé de in dóñk diyóre, gór duar furai di felaiyum, tuáñrare mari felaiyum, dóri felaiyum, tuáñrare dóri loi zaiyum, en hoi dóñk diyóre de asé de in sóorir mazé gólar. Tóile de inde asé sóorir mazé gólar, fuain ókkole e de asé bola zuri loi zaiyóre gólar goi, hín de asé héndilla e mazé bola zuri de asé no gólaibolla Asia dec ókkol, ASEAN dec ókkolore de asé hás gorí de asé itara Rohingyar leader ókkole joint statement elai de yíanor mazé de asé saf gorí ki goijjé, request goijjé, tuáñra de asé yían toratori toratori bondo goró. Hás touror uore de asé hotá ín hoiyé de haré hoilé NUG sorkarore, tarfore e ASEAN dec ókkolore, fura antorjatik dec ókkolore de asé request goijjé kiyólla hoilé, zine e de asé target gorí Rohingya musolmanore Busidong ar de Mongdu town or mazé de asé saf gorí maijjé de yían de asé genocide foijjonto foóñiccé, hén hoiyóre de asé itara elan nama ziyán nelaiye híyanor mazé saf gorí leikké. Ín fura duniyaire request goijjé ar fura duniyaire ain báñgedde híyanottún de asé toratori firi aiyóre de asé tara niyom thík goríbolla de asé e party ítarare yó de asé request goijjé, mani beca beci tuáñrare de asé mani ki gorí añára request gorí tuáñra de asé public ore no maribolla. Ar de asé public ore maijjé de yían de asé fura duniyaire buzá fán gorí saf gorí buzái diyé, ASEAN ore saf gorí buzáiye. Tóile NUG sorkar hoódde híbare yó de asé request goijjé de ki e party ókkole zin gorér hínottún de asé tarare ruki loibolla. Tóile acá gorí onora añár hotá buzí faijjón, yían óilde ziyán, yían report óilde Arkan Express News or report.